Nabonchauvin janpha. Tuni hi guys, Pathen mi lungsetna kidang tah jal a na. Pathen in phat pha eipeuvin, damna jong eipeuvin. Tuni hi kei chapang cha kihi jongle, kahung penna kipatna tuni hi Pathen mapuina, Pathen mi lungsetna jal a, Pathen in kum 40 kalhinna chan eihin pui tan, tuni Pathen ni ahi toh kilhona kum 40 kahung hi toh kilhona, ka inneipin acha khat eithapeh ahin, gavesah. Wow. Ka inneipin acha khat eithapeh ahin. Kipana jal a, hiche hi tuitah eihonpeh ding kaneh ding ahi. Gamsung thu hoi. Gamsung thu le la boi hen lang, gal le tol jeh a jat chom jat chom boina um jongle, sopi u le nao, Pathen in i umna mun jouseuva adam cheng, ahing cheng, kingailu thei a eikoi u hi aloupi in, nangho jong Pathen in tahsa damna napeu hen lang, namun namun cheh uva, nachennau khojol cheh le naumnau mun cheh a Pathen in damna hinkho napeu hen lang, sopi u le nao, kaloi kagol ho ahin, kanu kapa te ahin, kapi kapu te ahin, koi hijongle, kei jong tuni hi 40 years, kum 40 kahung hina, kipana jal a birthday ho thinglhang mong mong ahi guys, veuvin. Thinglhang mong mong kimanchahna ahi nalaiyin. Ai, um le bel jong ima um behseh hih lai e, ka in jong hi. Thinglhang kimanchah mong mong a kimangcha nalai ahin. Hiche hi tapjoi na, tehse hon tapjoi tiu chu. Tapjoi. Mun tamtah a kimu lou maithei ta e. Chuteng le, a chu hoi jong hi. Kaveu go guys.